Kakken liikkeessä joeta alan työ liikkeessä joo. Kõntse kodu kuivattama joeta alan työ kuivattama joo. Korjas kakkelema joeta alan työ kakkelema joo. Niina teeta mielittämä joeta alan työ mielittämä joo. Eskule korjas korttenista joeta alan työ korttenista joo. Olikse minu koletasti joeta alan työ koletasti joo. Liiga kõrge juba. Et selline poole sääre pikkune on paras. Juba. Sääre pikkune on paras. Ei, tõesti 8 kaupa.
Siuke väike lapsepiotäis on paras siia vahele panna. See on ka, ta hoiab nagu seda, need kiud välja ei kuku lihtsalt siit ära. Ei teagi küsida. Vaata, mingi valge salk on siin sees. Kollane salk on sees. Mida kasutatakse palgisoojustusel, madratsite sisse pannakse teda. Ota unekene, las ma kuva une koti, las ma tii une teki. Pane une siis patjole postelille puhkama, sinaka keträämä, virka voki verätämä. Kullu kulja kuuslekene, lõppe lõivo peräkeni, kui kullu järpalota, kui lõppe järjaleika. Vii pallo palama, hekellä pallo kärpenema, ei siis kogul kohentele, ei siis tasota pizzal. Kutsus kassa kaema, kutsu peijot, kutsis kassa kaema, peijot peijä piisleme. Kasaks kae hame palas, kasa kae palas, kasa kae hame palas. Ne jokene, norekene, esikene, ketrejä. Millal seda laulu lauldi? Ketrasimme, siis ketramise aiku. Ketramise aiku jää, siis jalaga sekti ja siis muidugi kepästä niin lault ka.